caan vun thawk pah ko hna usih law, paruk ah kan ti natein kan vun tlai deuh i a ruah zia vun kan thiam law ti kha ka te hin vun nawl ta kan in duh hna. A ruang cu ka hin EC upa meeting kha kan ngei i atu hmanh kha kan dih kho huaha lo. Zeiti si paoh ah paruk ah pumhnak kan ngei kan ti. Mah ruang khan kan vun tlai deuh nak zong kha si. A ruah zia vun kan thiam law ti kha ka te hin vun nawl kan in duh hna. Hmailei ah cun caan hman te zong in kalpi khawh kan i zuam lai timi te kha ka hin vun chim ka duh. Cun zaangfahnak tein caan a kan hman piak ding caan ngeitu kha hmailei ah ṭhut piak khawh rak kan zuam law atu ti kha vun nawl kan duh hna. Hmailei zongah ti te khan zulh khawh kan i zuam hna lai timi te ka te hin vun chim chih ka duh. Siseh law ka hin tuzan lei caan ah mino voikhatnak kan pumhnak ah a rak chuak khomi nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha ka hin vun chim ta ka duh. Cun a hlei in ka hin EC upa ṭin zong ṭin bak loin ba taktak in meeting nan tuah i atu tiang zongah inn zong ṭin lo tein pumh zong na kan tanpi i nan cung zong khan kan i lawm tuk timi te kha ka te hin a vun chim chih ka duh. Hi ka te hin Bible ka rel hlan ah zaangfahnak tein hramthawk sem piak tu ding kha hmai rak in kai piak law, praise and worship pawl zong kha rak in kai piak law, nanmah nih khan hramthawk thlacam ding khan hla kha kan hruai beh kan hruai beh ding nan si caah khan a cung te ah rak in kai piak u tiah kan in nawl hna. Si ka hin 2025 ah mino nih tlangtar kan i timhmi Bible ca te ka vun rel lai i mah dih cun ka zawn hin tlangval Christian nih hramthawknak ah thla kan campiak te lai. Mino nih 2025 ah tlangtar kan i thimmi Bible ca cu Efesa a ngan pali a hme hleinga a si lai. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk, kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Atu cu hramthawknak ah tlangval Christian nih thla kan campiaknak caan si lai. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan i lawm tuzan zong kan i pum khawh caah kan i lawm. A hramthawk in a dong tiang na kan umpi ko. Jesuh min in thla ka cam. Kan Pathian. Amen. Amen. Hramthawk thlacampiaktu na cungah kan i lawm. Siseh law ka zawn hin caan caan ngeitu te kha zaangfahnak tein projector te khan voi kan kah piak law. Okay. Sicun keimah tu kha dir len kha hau ti loin ka vun dir ti lai lo i thawngṭha chim lai tu ah khan ka vun dir ti lai i atu cu praise and worship team nih a ṭha ti ding in a kan hruainak caan si lai. Siahcun Bawipa thangṭhat dingah a dir khomi kan zate dir dingin kan sawm hna. Bawipa thangṭhat dingah kan ready maw? Okay, lungthin tho taktak in le nuam taktak in ka himnak lungpi tiin Bawipa kan thangṭhat hna lai. Nuam caan a um bang har caan um nan seh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka tonnak. Nun zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phang ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak chia le. seh. Kei nih cun vawlei nu ṭin in vailamtah ka thim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put in ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamtluan ah Bawipa nang he kan kal chun thil zeihmanh ka chung tlung seh hmai ka nor lai. Hnangamnak ka ngei, lungngamnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um cang. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin na um cu nitin in ka lamtluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phang ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Jesuh min ah Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Na min in damnak kan hal i kan tuarnak chungin damnak a kan pek kan Pathian nih. Na min in lawmhnak kan hal i sifahnak chungin lawmhnak kan pek kan Pathian nih. Ṭhawnnak a um Jesuh na min ah teinak a um Jesuh min ah rulhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih mual ngei a thiang na min kan chim ah mizaw damnak kan hmu rethei dinnak kan hmu Jesuh na min in kan hal tikah. Na min in ṭhawnnak kan hal i kan sual tei khawhnak thlarau a kan pek kan Pathian nih. Na min in luatnak kan hal i muihnak hell chungin luatnak a kan pek kan Pathian nih. Ṭhawnnak a um Jesuh na min ah luatnak. thiang na min kan chim ah mizaw damnak kan hmu rethei dinnak kan hmu Jesuh na min in kan hal tikah ṭhawnnak a um Jesuh na min ah damnak a um Jesuh min ah teinak a um Jesuh na min ah luatnak a um Jesuh min ah ṭhawnnak a um Jesuh na min ah luatnak a um Jesuh min ah rulhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih mual ngei a thiang na min kan chim ah mizaw damnak kan hmu rethei dinnak kan hmu Jesuh na min in kan hal tikah rulhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih mual ngei a thiang na min kan chim ah mizaw damnak kan hmu rethei dinnak kan hmu Jesuh na min in kan hal tikah Jesuh na min in kan hal tikah Jesuh na min in kan hal tikah. A donghnak ah ṭhen khawh lo duhdawtnak ti Bawipa kan thangṭhat hna lai. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu ei awk din awk ni puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu lamhruaitu le huhphentu teinak thazaang petu amah kaltak dingin mi cheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo aho nih dah Khrih dawtnak he cun a ka ṭhen khawh lai thihnak nih maw siseh nunnak nih maw siseh ahohmanh nih ṭhen kho lai lo khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu bawi lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah kha awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in tlantu bawi harnak le rawlṭamnak si hna seh hremnak le temhinnak siseh ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu lamhruaitu le huhphentu teinak thazaang petu amah kaltak dingin mi cheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawt. kan ṭhen khawh lai. Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen kho lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah khamh awkah ṭhen kho lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Caan tlaitu sinah kan caan kan ap rih lai. Rak kan telpi lengmang u tu zong kha van in nawl hna ka duh. La zeidang kha cu van chim cu chim ding cu um lo le tuzing thlacam ka van cahmi zong kha CBC USA Youth rawlulh thlacam kan neihmi zong kha khakha fakpi in thlacamnak in rak kan bawm u. Cun kum khat chung kan i ṭhihruainak ding caah khan hruaitu caah siseh kan hruaimi mino vialte caah khan kan dihlak in thla rak kan campiak u timi kha van in nawl hna ka duh. A donghnak ah nan dihlak in Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh timi kha van chim ta ka duh. Tunai te kha ka vun lut i zei caan a si kha ka vun i fiang tuk lo. Rutpa nih khan thawngthan caan a si ti khan a ka ti. Ka vun dir. Le thawngthan cu lo khan lawmnak bia tawite vun chim ka duh. Kan mino tukum hi nan voikhat tak atukum chungah voikhatnak pum si rua tin ka ruat i tukum kha zei paohpaoh kan vun tlai deuh hna i atu February ni 20 lawnglawng ah voikhatnak pum kan van thok kho. Sihmanhsehlaw January kum thawkka in rianṭuantu vun i thimnak in nihin ni tiang mino kha khi nan rianṭuan nan cawlcanghnak kha zei paohpaoh tlamtling tein tu tiang vun kal cuahmah ti ka hmuh tikah pumpak zong in kaa lawm. Khrihfabu zong nih kan in lawmpi hna. Cun atu bantuk pumhnak service ah siseh, zeidang activity nan ngeihmi tete zong ah siseh, teirial tein Pathian ṭihzah buin dawtnak le zawnruahnak ngei buin kan zuampiak lengmang ko timi kha lawmhbia chimpa in forhfial zong ka vun duh. Cun a hleice in rianṭuantu hruaitu pawl hruaitu si hi a fawi lo. Zei bantuk caan ah dah a fawi lo ti ahcun kan ruahnak bantuk in thil rak can lo ah khin a fawi lo. Kan duh ning le kan plan ning le kan ruah ning in thil a kal ah hin cun thil a rak har tuk lem lo. A nuam kan ṭuanmi zong kan i nuam. Sinain kan duh lo ning in thil a vun can tikah khin minung hi thadi kan hmang khi kan ti lai. Kan battery dih hmang. Battery dih kan hmang. Sihmanhsehlaw theih a herhmi tu cu kan ṭuanmi Pathian rian kan ṭuan. Pathian fialmi rian kan ṭuan mu. Kei Pathian rian ṭuan timi ka chim thiam tuk lo. Le Pathian rian khi minung nih ṭuan khawh si lo ti khin ka ruah ca mu. Pathian nih kan fialmi rian kan ṭuan. Kan minung hawi hna ca kan ṭuan. Kan Khrihfabu hna ca kan ṭuan. Kan mino hawi hna ca kan ṭuan timi kha Khate kha nan lung a seh chih u law nan ngaih a chiat lio caan te zongah nan tha dih tuk lio thadi ka ti tikah atu nai ka chimmi kha ko mirang nih drain mu nan drain lio caan te zongah khan thazang nan mah le nan mah thazang i pe ṭhan u. Zeitik zei thil kan tuah paoh hmanh ah voikhat ah a kal dihmi um kho lo. Cucaah voi hnih, voi thum, voi li nawl a herh caan tampi um i khakha lungchia bu in cun pahnihnak ah Pathian sinah thlacam bu tein hmai kan kalpi zungzal ko timi kha thazang pek bantuk, lawmnak bantuk in vun chim ka duh. Cun Khrihfabu pi zong ah mino nih nan herhmi, bupi nih dirkamh awk ṭhami, ruahnak cheuh awk ṭhami, tangka phaisa chuahpi awk ṭhami um si ahcun zeihmanh kha ralchia lo khan mu, zakzum lo te khan rak chuahpi lengmang u. Pastor sin zong ah chuahpi u, Khrihfa upa sin zong ah chuahpi u law kan si khawh tok kha nan rianṭuannak ah support bawmh kan in zuam hna lai timi te zong kha hika hin vun chim ṭhan ka duh. Pathian nih nan rianṭuannak ah siseh, pumpak pakhat cio thluachuah kan pe ko hna seh. Hallelujah. Bawipa nih pumpak cio thluachuah an pe hna seh. Thlacam van cah ta ka van duh i tawi tein thlacam ka van cah ta lai. Vai ah a pakhatnak ah thlacam cah ding hi pahnih ka nei i tuzan ah a pakhatnak ah thlacam van cah ka van duhmi naite kha Facebook zongah an phawtmi nan hmuh men la tiah zumhnak ka nei. I nai zarh cawn ni hnih ni ma si kha na thum ni ka van piang deuh lo ma kha khan ka pu tikiri ka pu fanu le a pasal kha Mizoram ah lampat faw kha an zu an phurh i YLA an sarua ka ti kai van fiang tuk lo kha nih khan an tlaih hna i atu hi Lawngtlai zel ah tu hi an chiah hna. I atu lio kan ram sining le atu lio sining ahcun lambat fawte hna van tlaih i van chuahnak ding khi minung sinak cun a har bak. An nupa an si fawn. An fale hi minung pahnih an si le tak khan an u le nih an lak hna le an u le nih an zohkhenh hna i tuzan ah fakpi in Pathian sinah a zei si zongah zel in thong in an luat khawh nakhnga dingah thla fakpi in thlacam rak kan bawm law ti kha thlacam cah ka van in duh hna i an nupa i an luat khawh lo hmanh ah an nu tal an pa tal hi pakhat tal hi ca luat kho hna selaw ti hi saduh kan that i March thla ni 15 hi a voi khatnak taya an cuai hna lai i biaceih ding an si. Atu hi India ram ah sihni kan hlang cuahmah i sihni kan tuaktan cuahmah i makha sihni nih khan at bawmh khawh hna si ahcun zei khi zei kan ti la ama khan khin a lam khi um khomi khi si. Cucaah cun tuzan ah a bik in hika Marcy nu le pa ti an si. An min kha Khrihfabu hna nan dihlak tein an nupa tein thonginn in luatnak an hmuh khawh nakhnga dingah thlacam zaangfah tein rak kan bawm u ti kha thlacam van in cah hna ka van duh. Cun a pahnihnak ah kan hnu bupi rawl thlacamnak ah thlacam ka rak cah cang i damte mah cun atu hmaizarh cawn nikhat ni zan hin kan khua Tikir khua ah zarhkhat chung crusade tuah ding kan si. Bawipa nih lam a kan onpiak i Bawipa nih tutan ah Tikir khua crusade kan tuahnak ah Tikir khuami Satan sal in siseh, zu sal in siseh, thinlung dam lonak in an luat khawh i damnak an hmuh khawh nakhnga le Tikir khuatlang ah Pathian nih Thiang Thlarau nih rian a ṭuan khawh nakhnga dingah tuzan ah hika a rak rami vialte zong nih thlacam rak kan bawm u ti kha cu kan crusade tuahnak ding kong he pehtlai in thlacam van cah ka van duh i atu hi Bawipa nih cu he pehtlai in thlacam rak kan bawm ṭhan rih u ti ka duhmi cu atu zong hum crusade tuah ding hi tu hi kan kalpi cuahmah lio a si. Bawipa nih a rem a ti si ahcun hmai hmai thla mat thla hin cun hum crusade zong hi Laitlang ah fakpi in khua kip ah kalpi ding in thla kan cam cuahmah lio a si i chaw le va lei zong in Bawipa nih nan thlacamnak mi thinlung chungah rianṭuan i chaw le va lei zong an nihin ni tiang ai phuang thluahmah i Pathian sinah lawmhnak zong rak kan chimpi u. Hi pin lei zongah atu lio kan ram ah kan Laitlang ah minung tampi ral ruangah thinlung a zawmi tampi an um, ei le din awk neih lo ruangah thinlung a zawmi tampi an um i hi ca hin Bawipa nih tukum hi kan si khawh tawk tein kan ram ah rianṭuan dingin kan thinlung chungah bia a kan ruah caah kan ti khawh tawk tein kan Thantlang peng a bik in hum crusade in siseh khua a khua in crusade hi tu kan van kalpi cuahmah lio si i hi ca zongah fak pin tuzan a rak rami nan dihlak te nih Pathian sinah thlacam zong rak kan bawm u ti kha cute zong cu thlacam van in cah chih hna ka van duhmi si tampi lunglawmhnak ka nei. Tla kan cam hna lai. Bawipa kan i lawm. Tuzaan minung hi vialte thangṭhatnak caanṭha na kan pek caah kan i lawm. Nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chungin chaw na sinah kan rak put. Nangmah nih thluachuahnak na kan pek piak ko. Na fa Khamhtu Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Bawipa kan nunnak ah lamhruaitu si law. Thazaang thar kan pe. Sual mui lakah vaimi na dawtnak chungah kan luh khawhnak hnga pumpak innak cio ah ṭhatnak lam in kan hruai law zungzal in na tuurun si ka duh. Mino kan nunnak hi Bawipa Khrihfabu le na ram caah na sunparnak ding caah hin kan hmang law na kan pekmi fimnak thiamnak leicung nuamnak ca si loin na min lianngannak ca dingah kan hmang law nuamnak Bawi. Pumpak cio ah ṭhatnak lam in kan hruai law zungzal in na tuurun si ka duh. Mino kan nunnak hi Bawipa Khrihfabu le na ram caah na sunparnak ding caah hin kan hmang law na kan pekmi fimnak thiamnak leicung nuamnak ca si loin na min lianngannak ca dingah kan hmang law nunnak Bawi. Lamdang pialmi kan nun ziaza hi nun thar ngeimi mino kan siter tuah. Kan nunnak dihlak nangmah sinah oh. Bawipa kan hmang law na dawtnak sanzia an hngalh khawh nakhnga mino kan nunnak hi Bawipa Khrihfabu le na ram caah na sunparnak ding caah hin kan hmang law na kan pekmi fimnak thiamnak leicung nuamnak ca si lo na min lianngannak ca dingah kan hmang law nuamnak Bawi. Pumpak nunnak cio ah ṭhatnak lam in kan hruai law zungzal in na tuurun si ka duh. Bawipa sunparnak co ko seh. Tucaan cu zapi thlacamnak caan kha van si i kanmah le kan saram ning cio khan thla kan van cam hna lai. A dir khomi dir khawh le ṭhut bu i cam a duhmi kha cu ṭhut khawh kha a si ko. Le hika zawn ah kan thlacam ding tu kha ti thlacam kan van thiam deuhnak ding ah khan kan ka zawn ah kan bulletin ah ai ṭialmi kan Khrihfabu ca, kan fale ca, Kawlram ca, kan missionary hna ca, a dam lomi hna ca, pastor khualtlawnnak ca, CE teacher training ca, prayer and worship team training ca, macun hika zawn ah um, um, ka pa duh pa nih a van cahmi kha Laitlang lei ah um, Mercy nulepa Mercy nulepa caah khan an min khek te khan thla kan van campiak hna lai. Thonginn chung zong khan an luatnak hnga kha kan van cam lai. Culawng si loin atu ah Tikir khua ah crusade an tuah dingmi ca zong khan biatak tein thla kan van campiak hna lai. Cun Home Crusade tuah an i timhmi zong kha kha vialte zong kha hrelh lo te khan thla kan van campiak hna lai. Le a bikin tuzan hi mino pumh a van si bantuk khan kan mino ca zong ah khan van kan campiak u. Kan mino vialte zong atu nan van kan zoh dih kan Khrihfabu mino hi kanmah nih chim kan hau lo in le mino nih hin mino kan sin ah kan herhmi khi kanmah nih hin kan i thei tawn lo le upa te nih nan kan zoh ah hin cu bantuk kha bantuk ti khi nan kan theihmi khi a rak tampi la khi bantuk tete zong kha nanmah nih nan thiam tawk te khan thla kha rak kan campiak u. A bikin tukum hi cu kan theih bantuk in ministry zong kha tampi kan van dir, rianṭuan ding kha tampi kan van i timh tikah khan kan ministry vialte ca zong ah khan a bik tein khan thlacamnak khan rak kan bawm u. Hi kum khat chung kan kar hlannak ding Pathian nih kan mino zong ahohmanh thih lonak kan tonnak hnga lo kum tluan chuak Bawipa nih kan mino zong accident phunzakip chungin siseh, zawtfah damlonak phunzakip chungin siseh, kha vialte kan ton lonak hnga ding zong kha kanmah le kan thiam ning cio khan thla kan cam hna lai. Asi ahcun ka zawn hin kan zate khan zapi thlacam sila hruaitu tilawng ka van si caah khan ti kan zate khan van dir ko hna si, a ṭhu khomi ṭhu, a dir khomi dir ka van ti ko na tin khan kan zate khan kan van dir ko hna lai le atu ka van chimmi vialte pin leng hmanh in khan nan thinlung ah thla nan thinlung ah chuak ning cio khan thla kha rak cam ve ko law. Tu siah cun kan zaten thla kan cam hna la, thaw bik sin amen kan hrawm hna lai. Hallelujah. Bawipa ka pa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa Pathian ka pa nangmah nih lam na kan hruai. Ka pa kan nunnak na kan kilveng caah kan i lawm i na min thiang kan thangṭhat ko. Bawipa Pathian ka pa atu kum chung ka pa kum thong hnih le kum 25 zong ka pa nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa Pathian ka pa mino zong atu ah hiti bantuk in ka pa a voikhatnak Bawipa nangmah thangṭhatnak ka pa mino i pumhnak zong tlamtling tein kan thawk khawh caah ka pa na min thiang kan thangṭhat ko. Bawipa Pathian ka pa kan i lawm tuk hringhran. Ka pa hika zawn ah Bawipa kan Khrihfabu zong na kan dawt i ka pa nangmah nih lam na kan hruai, ka pa na kan kilveng caah na min kan thangṭhat ko. Bawipa Pathian ka pa kan Khrihfabu chungah ka pa atu zan caan ah ka pa taksa pum in ka pa a dam lo ruangah ka pa hika zawn nangmah thangṭhatnak ah a ra kho lomi zong tampi an um kho men. Asilo sile ka pa pumpak rian herh ruang zongah siseh ka pa nangmah thangṭhatnak a ra kho lomi zong tampi an um men. Hi vialte an ca zongah thla ka cam. Bawipa Pathian ka pa nangmah rak umpi cio hna. Ka pa nangmah lam rak hruai hna law rak kilveng hram ko hna tin zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian ka pa pakhat cio kan nunnak ah Bawipa kan Khrihfabu member tilak ngakchia bik kan si ka pa upa bik tiang Bawipa Pathian ka pa thinlung taksa thlarau ah a dammi kan sinak hnga dingah ka pa na sinah zaangfah kan nawl le ka pa kan hal ko. Bawipa Pathian ka pa culawng kan Khrihfabu ka pa nih kan ṭawngkar kan hlannak ah Bawipa Pathian a caan ah ka pa na duh ning si ka pa minung duh ning ka pa khua kan khan caan le kan tuah kan ṭuan caan tampi a um lai. Bawipa Pathian ka pa hi vialte zong hi ka pa nangmah nih ka pa rak kan ngaithiam hram law hmailei ah Bawipa Pathian ka pa nangmah duh ning in le Bawipa nangmah nih ka pa hi siseh ti na duh ning ka pa rian a ṭuan i ka hlang thiammi kan si khawhnak hnga dingah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih ka pa rian ṭuantu hruaitu vialte hna zong hruai thiamnak ka pa khuaruah thiamnak Thiang Thlarau nangmah nih rak kan pe rak kan bawm hram ko ti zaangfah kan nawl. Bawipa culawng hika zong ka pa Kawlram lei zong ka pa kan thahmi mission ca zong ah siseh Thiang Thlarau ka pa nangmah nih rak kilveng hna law Bawipa rak umpi hram ko hna ti zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian ka pa cu nangmah nih rak kilveng hna ka pa rak zohkhenh hram ko hna ti zaangfah kan nawl a si. Bawipa culawng song ka pa hika zawn ah Bawipa Pathian ka pa nangmah nih ka pa leitang le ka pa mission ah kan thlah piakmi lawng si loin hika zawn ah Bawipa Pathian ka pa nangmah nih Bawipa na bia an chimnak ah na bia an phuannak ah Thiang Thlarau ka pa rak umpi hna law ka pa lam rak hruai ko hna ti zaangfah kan nawl. Bawipa nangmah nih ṭhawnnak he ka pa rak dirpi hna. Bawipa na bia rak kilveng ko hna ti zaangfah kan nawl. Bawipa kan fale ca vialte zong a si ka pan ca thla ka cam. Bawipa kan fale vialte zong ka pa nangmah nih rak kilveng hna, ka pa lam rak hruai hna. Bawipa Pathian ka pa nih fun ka pa nangmah ai tong nan si khawh na ka pa nangmah kan sawm. Culawng si atu hi ka zong ka pa worship ka pa training zong nei ding kan si. Sesema te ka pa train nei ding zong kan si. Thiang Thlarau hi zong hi ka pa nangmah kan sawm ko, ka pa nangmah rak kan umpi ko. Bawipa lam kan hruai hram ko ti zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian ka pa culawng si um hika ka pa tu pa na ban ca mi siseh ka pa laitang le Bawipa crusade tikir khu an tuah ding mi zong ka pa Thiang Thlarau ka pa nangmah rian rak tuan Bawipa lo ka pa ka pa lo tam hna si la Thiang Thlarau ka pa nangmah na rian rak tuan lo ka pa ka pa na bia rak pe ko hna. Bawipa Pathian ka pa home crusade an tuah nak ding zong ah si ka pa na bia an phuat ah Thiang Thlarau ka pa rak pe na ko na zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian ka pa cu lawng si loin ka pa Tikir khua zongah a tuk in ka pa Thiang Thlarau ṭhang khawn a tlung i a tak in ka pa a luat lomi hna nih ka pa luatnak hmun ah si dah hnga dingah ka pa nangmah kan sung. Bawipa Pathian ka pa cu lawng si loin ka pa kan mino zong ka pa bik kan tu kum thong le kum 20 le kum ah ka nun ah kal ka hlannak ah rak kan umpi law ka pa lam le kan hruai hram ko. Bawipa Pathian ka pa mino kan i mi vial ka pa tlam a mi tampi la sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ka pa nangmah kan sawm ko. Ka pa nangmah na rak kan umpi ko. Bawipa kan mino zong ka pa hei nak ṭhawng sing ka hlang khomi kan si ka pa rian khomi kan si. Bawipa na hmai ka kun khomi kan si khawh cio nakhnga dingah Bawipa na sinah zaangfah kan nawl. Ka pa cu lawng si loin Bawipa Pathian ka pa ngakchia bik in ka pa upa bik tiang ka pa ka mino chungah Bawipa Pathian ka pa thinlung ka pa a ri a thinlung ah a zaw i ka pa kan theihpi lomi hna tampi an um kho men ka pa an caah thla ka cam. Bawipa Pathian ka pa an caah hniangtu ṭha bik ka pa nangmah rak si law ka pa lam rak hruai ko. Na sinah ngaihthiam kan hal pa ka ngaihthiam keimah lila zong ka pa ka nunnak he ka sual. Ka pa na duh ding zong ka nung kho lo caah ka pa rak ka ngaihthiam. Ka pa rak ka ngaihthiam. Ka pa ka sinah zaangfah kan nawl. Ka pa tu ka dir cam lio zong hun sen hmai kan ka pa fi na duhmi kan si. Sala ka pa rak ngaihthiam ko ti zaangfah kan nawl. Oh Bawipa Pathian ka pa nangmah nih ka pa kan ka pa rak ka ngaihthiam. Ka pa thlacam le zong ka thiam lo. Ka pa na hmai ka pe chim zong ka thiam lo. Rak ka ngaihthiam hram ko. Ka pa nangmah kan sawm ko. Thiang Thlarau ka pa nangmah na rak ka pa rak kan dirveng ko. Thiang Thlarau ka pa nangmah kan sawm. Thiang Thlarau ka pa nangmah na rak kan dirpi. Ka pa Bawipa rak ka ngaithiam. Ka pa rak ka ngaithiam. Ka pa rak ka ngaithiam ko. Ka pa ka nunnak ah ka pa nangmah he ka pa ka kal hlatnak ka pa ka pa rak ka ngaithiam ko. Zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian ka pa nangmah nih ka pa na kan dawt i atu ni khua tiang ka pa lam na kan hruaimi cungah na min kan thangṭhat ko. Oh hallelujah ka pa na min thang si ko seh. Ka pa hmailei ka kan hlan nak ding zongah kan herh bikmi hi Bawipa nangmah na rak si ṭha. Ka pa kan herh bikmi hi nangmah na rak si ṭha. Bawipa nangmah sin dah ti lo cun ka pa ka hmanh ah kan i dornak a um lo i nangmah sin dah ti lo cun ka pa kan himnak hi a um lo. Cu bantukin Bawipa Pathian ka pa mino zong taksa thinlung thlarau a dammi kan si cio hna hnga dingah ka pa nangmah kan in sawm ṭhan ko. Hallelujah. Bawipa Pathian ka pa cuticun Bawipa taksa lawng a dammi si loin thinlung thlarau zong a dammi kan si cio nakhnga dingah ka pa nangmah kan in sawm ṭhan rih ko. Bawipa Pathian ka pa nangmah nih ka pa lam na kan hruai ka pa na kan umpi na kan kilvengmi cungah na min kan thangṭhat. Bawipa Pathian ka pa hi nupi le ka kan hlannak ding zongah nangmah kan in sawm ṭhan rih. Ka pa nangmah nih rak kan telpi ṭhan rih. Bawipa nangmah nih rak kan umpi ṭhan rih ko tin zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian ka pa kan khan kan ceih kan relnak dingah siseh. Ka pa nangmah nih ka pa na duh loin ka pa nangmah lung in fahtertu le ka pa na sunparnak langhtertu si loin ka pa na muihmai chiattertu ka pa kan si lo dah hnga ding ka pa nangmah kan sawm. Bawipa Pathian ka pa nangmah nih ka pa kan dirpi rih kho ti zaangfah kan nawl. Pa na min thangṭhat si ko seh, kan i lawm tuk hringhran. Hi hnu pin lei kar kan hlannak ding zongah nangmah nih ka pa lam na kan hruai lai, na kan kilveng lai ti kan zumh caah ka pa kan lawm tuk hringhran. Bawipa kan tuahsermi vialte ka pa nangmah sunparnak caah si ko seh. Ka pa nangmah kan sawm ṭhan ko. Ka pa kan i lawm tuk atu zongah na kan umpi Kan zate kan ṭhu hna lai. A chambaumi ka nunnak nih tlamtlingmi dawtnak ka hmu. Jesuh a derthawmmi ka nunnak nih thazaang petu Bawi ka ngei. Jesuh Tu bangin ka tlau i luatnak hmu kho lo. Ka lamnak cu a mui, hotel nan um maw? Van in au thawng ka thei, ka fa rak kir cang. Van in au thawng ka thei, ka fa rak kir cang. Na ke hram ah ka ra, na zaangfahnak cu ka hmu, vanruah bangin a sur. Ka lunglawmhnak mitthli, ka sualnak na ngaihthiam, na fa na ka cohlang. Bia nih a tlinh lo mi lawmhnak tling ka ngei. Bia nih a tlinh lo mi lawmhnak tling ka ngei. Lomi kan vawlei ah hrawk lo nunnak ka ngei. Bible rel hi a lawng ko rua ka ti keimah nih ka van chawng hna lai. Kan ngakchiat lio ah hin Bible rel hi an thiah hna i pa pawl nih an tlolh ahcun pa nih kan chawng ve hna, nu nih an tlolh ahcun nu nih an chawng ve hna le ready tein kan rak um. Kan ngakchiat lio kha ka van ngai le a tlolhmi ka van chawng hna lai. Pahnih an si le pahnih in ka chawng hna lai. Korin kuat hnih dal li caang 16 ka van rel hmasat lai. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat in a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh. Sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Johan kuat khat Johan kuat khat dal hnih caang 15 ka van rel ṭhan lai. Vawlei le a chung i a ummi thilri hna hi tlaihchan hna hlah u. Vawlei kha nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh cu pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi vawlei in a rami lawngte an si dih. Pathian sinin a rami an si lo. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Nu zaka ka van rel ve ko lai aw. Tuzan ka rel dingmi Filipi dal hnih caang khat in caang 11 tiang a tlangpi Khrih toidornak le lianngannak Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hranhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin a cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i a ummi vialte nih si hna seh, vawlei i a ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Ah, kan i lawm taktak. Ka pa Bawi Ṭha Pu le ka nu Ceu Mang nu nan cungah kan i lawm taktak. Ah, ka mino zong thazaang tampi din lak le te zumhnak ka ngei. Keimah hrimhrim zong thazaang tampi ka lak. Cheukhat mino cu upa kan si cang pat te zok lo Bible carel tan ha kan nau tat cu i atu kan nu kan pa te kan zohchun mi hma bak ne an vun kai i anmah caan hmenh si lo pi bak ah Bible ca kan rel piak mi kha a keimah pumpak hrim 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 ka lawm taktak e. Thazaang zong tampi ka lak i kan mino hrimhrim zong tampi thazaang nan lak lai timi kha zumhnak ka ngei i nan cungah a hlei in lunglawmhnak tampi kan ngei i tuzaan Pathian lamhruainak thawngin a hramthawk ka in atu caan tiang zong lam caan tluang tein a kan hman piaktu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i ka zawn hin caan a kan hman piak lai dingmi cung zongah nan cung zongah lunglawmhnak ka ngei. Mah ka vun chim duhnak te kha cu keimah kha ka vun dir ti lai lo i pastor pa na cung zongah lunglawmhnak kan ngei. Thawngṭha chim ding zong in caan na vun kan pek, na vun kan tinh piak i na cungah lunglawmhnak kan ngei i pastor pa zong he khual a tlawn chung vialte tuzan he a donghnak bik thawngṭha chim si lai i thawngṭha chim lio zong khan ṭha te ngaih khawh zuam hna sih. A ruang cu thawngṭha chim in kan vun ngai ngai lai. Live hi thawngṭha chim a chim lai zarh thum te zarh thum hrawng kha a vun tlau lai ding si caah khan ṭha tein ngaih khawh zong kan zuam hna lai. A si ahcun ka hin pastor pa le Thiang Thlarau a bia chim ding in lunglawmhnak he pei-bengh bu in sawm hna usih. Si, ka van i dang lai lo. Zeicahtiah cun chun bantuk in kan hmuh hna. Chun bantuk in kan hmuh hna lawm ko. A tlawm zongah ka tui ka sining, ka level degree a zor lai lo. Ka chim lai, ka si ṭhiamṭhiam lai. Cucu a nuammi a si. Cu Thiang Thlarau umpi ahcun a tlawm le tam zongah a nuam ṭhiamṭhiam ko, hlasak zong nuam ṭhiamṭhiam ko. Cucu a sullam cu Thlarau i thangṭhat nun na pemh ah a ra lai. Thiang Thlarau pum nunnak pemh lo cun tisa i thangṭhat paohpaoh cu nuar a hmang, a nuam lo, zai, zainak a ra lai. Na huam la lo, a nuam lai lo. Saṭal si. Pumsa saṭal kal paohpaoh cu Pathian lung a tong lo. Thlarau in thangṭhat ni paohpaoh cu Pathian cu thlarau si caah kan chung ah thlarau he i pehtlaihnak ka si caah a tlawm zongah khan na van thangṭhat khawhnak kha Thiang Thlarau thawng an si. Cu Paul cu Pathian nih a zohmi biaknak cu a rak si. Pathian thangṭhat cu a rak si. Cu Paul cungah an nunnak ah Pathian nih thlarau a toih hna. Ṭhawnnak a lang, damnak kan hmu. Pathian sin a rami khuaruahhar ṭhawnnak kan co. Hla saknak in Pathian thil ti khawhnak kan cungah a ra ve. Cucu a rak si. Cucaah thlarau he thangṭhat nun ahcun zei paoh a nuam ko, a tlawm tam zongah Bawipa thangṭhat si caah khan kan thlarau le Pathian thlarau tonh khi a rak si. Cucu kan tonhmi si sunparnak kan pek caah khan a rak si. A nuam peng ko. Tuzan zong a chuak kho mi nan cungah Bawipa nih a daihnak thluachuah let in siseh a lam kip in thluachuah in pe chin ko na seh. Nan kaltakmi vialte cung Bawipa nih thluachuah in pe na seh. Pathian a ram le dinnak kha kawl hmasat a si. Jesuh nih a ram le dinnak a kawl hmasa u law zeizong vialte cu pek nan si lai ti caah a si. Tuzan zong hi a ram le pennak nan kawl hmasa a si. Nan duhnak kha nan kaltak i Jesuh pennak kha nan kawlmi a si. Cusi caah bia bantukin nan herhmi kha an pek hna lai te. Nan duh nan herhmi kha an pek dih hna lai te. Cucaah Matthai a ngan panga a ve pali zongah Pathian duhnak kha nan duhnak lianpi a chiami cu milunglawm nan va si dah. Zeicahtiah nan duhnak cu a tlinter lai ti caah a si. Nihin tampi kan i palhmi cu kanmah minung duhnak lawng kan kawl le Pathian duhnak kan kawl lo le kan duhnak kan co bal lo. Kan zai lengmang lai. Kan duhnak co khawh rak si lo. Pathian duhnak a kawlmi lawng Pathian duh an duhnak a tlin caah a si. Cusi caah kan i palh lengmang le micheu cu Pathian duhnak in kan duhnak kha kan kawl lengmang. Kan pumsa duhnak, kan i lawmhnak, thisa duhnak kan kawl lengmang le kan hmu ngaingai lo. Kan i hel lengmang le a donghnak ah cun zei ah hme si kan ti le kan zai le a donghnak ah cun Bawipa zei le si tiah thla kan cam zongah kan hei zai rih. A ngaingai lo Jesuh nih kan chawn selaw nangmah duhnak pei na kawl peng ko cu. Keimah duhnak na ka kawl lo, zeitin na hmuh lai, ka bia kha na rel lo maw ti si kha. Cucu nihin ah a si. Le tuzan zong kha Pathian duhnak a kawlmi nan si. Nan duhnak a tling ve lai. Cucu si. Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw mino zong zan khatnak a si caah kan van i lawm. Si. Tukum tampi ministry zong dirh a si bantukin Bawipa nih thluachuah an pek hna lai. Kan i lawm. Zan zongah ika mino hmang in thla nan cam cang. Hi biakinn hi thlacamnak hmun a si. Thlacamnak hi tampi. tampi kan cam si ahcun ṭhawnnak um lai, Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak um lai, hi Khrihfabu thluachuah co chin lengmang lai. Thlacamnak hmun ah a cang chin lengmang cah kai lawmmi a si. Pakhat lawng camnak in a ngah lo, tampi nih fuh i cammi a rak si. Hi pan i pumhnak biakinn cu ka pa biakinn cu thlacamnak a si ti caah a si. Kan thangṭhatnak thla kan cam lai. Mino zong tampi pumapnak nan neih caah kan i lawm i tampi Khrihfabu zong tukum kar nan lai Bawipa ai phuang lai. Na thluachuah nan co lai. Hi Khrihfabu nanmah mang thluachuah kan co lai. Pathian nih thluachuah kan pek chin lengmang lai. Kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai ko na seh. Nan lung dong hlah usih. Bawipa i pe chin lengmang ko usih. Pathian he i hawikom chinnak ah i pe chin lengmang ko sih lungdong lo tein. Tu kha chim ka van duhmi cu si kan van i lawm tuk timi te kha chim ka van duh. Kai lawm si de selaw a van chim caan chairman nih si keimah zarh thum reng lo ka rau la caah ka van chim ti la lo le zarh thum ca hmang in ka van chim la ka van nolh la le zarh thum ca hmang in thawngṭha chim sau ti ahcun nan hei ka zoh ngai tawn le bia nan chim ah mi nih 40 sa ko cu ka hei chim sau cem si le Pathian nih hei ṭha le 40 tal chim lo cu a pam tuk cu kei ti le si le ka lar ngai ko hi thawngṭha chim sau ah Sine selaw tu hi nai zeizat thla si nazi zong khi van thlen ding si nain kan hman ding khi si lo le ke ke a kan lak lawh ter ngai le tinchia hna an ka ruah le pasarih ka si le khan a um. Sine selaw tuzan zeihla kan i ceih ding mi ti ahcun Pathian rianṭuantu nih a ngeih dingmi sinak Pathian nih a kawlmi Pathian rianṭuantu ti si lai i kum thokka si ca rian kan ṭuan ning kha kan van nolh ṭhan lai. Pathian nih a duhmi rianṭuantu ṭha cu zei bantuk dah a si timi Baibal he kan van zoh lai. Rian cu kan ṭuan, kanmah duhning ma kan ṭuan, Pathian duhning ma kan ṭuan, rian kan ṭuan piaktu pa duhning ma kan ṭuan maw, kanmah duhning dah kan ṭuan? Tu nihin tu zan zong ah ṭhiam in kan i ceih dingmi si lai i Baibal nih a kan cawnpiakmi Pathian nih a duhmi rianṭuantu ṭha nih a neih dingmi sinak a um, a kan cawnpiakmi kha kan cawng ṭhan lai. Kum khat kha kar hlan ding si caah aho paoh a bik in Khrihfabu chungah rianṭuantu nang le kei kan si bantukin kan Bawipa duhning le kan Bawipa nih a duhmi rianṭuantu ṭha bantukin rianṭuan lawnglawng ah Pathian ai lawmh lai i thluachuah kan pek lai caah a si. Rianṭuantu kan si tikah kanmah duh ning in ṭuan a rak si lo. Kan Bawipa duh ning in ṭuan a rak si. Cucu pemh khi a rak hau. Jesuh duh ning in rianṭuan a rak si. Kanmah duh ning in rianṭuan si lo. Board zong cu ṭhiamṭhiam rian nan ṭuannak zongah nangmah duh ning in company ah ṭuan law phuah na si lai. Company nih a neihmi policy le rianṭuan ning in an chiahmi ah khan rian nan ṭuan lawnglawng ah company a ṭhang i company kha thluachuah co lai. Cu bantukin Pathian rian kan ṭuannak zongah kanmah duh ning in duh paoh i thai le cawn si loin ṭuan si loin Pathian nih a duh ning in rian kan ṭuan lawngah hi Khrihfabu ah thluachuah kan co lai i Pathian sunparnak co lai caah a si. Cucaah Pathian nih a kan kawl lengmang. Rianṭuantu ṭha si hi a kan duh. Sal ṭha bantukin rianṭuantu si a kan duh. Bawi nih a zohmi cu zeidang khi a zoh lo. A salpa nih a cungah a tuah dingmi kha ṭha tein a zohtu a si. Ai lungsi khi sal nih cun ai timh cemmi cu a bawipa lungsi hi a si. A bawipa nih a zohmi cu sal ṭha a si ve. Zei bantuk sal ṭha dah ka neih timi kha a bawipa nih hin a zohmi a si. Sal zong nih ai timh dingmi cu a bawipa duhnak lawng kha ṭuan khi si. Mah duh in ṭuan khawh si lo sal nih. Bawipa, na duh ning si maw ti khi si. Cucaah a biapi tukmi nihin zong kan theih ciami ṭhan kha kan van i zoh ṭhan lai i se Baibal in kan van lak lai. Zumh awk tlak mi sinak pakhatnak Pathian nih a rian ṭuantu dingah a zohmi cu zumh awk tlakmi si hi a si. Zumh awk tlakmi si lo chung paoh cu na bawipa rian ah zeitik hmanh ah nai thawh ko la rai in thluachuah ram luhpi khawh si lo. Zumh awk tlakmi si hau, faithfulness. Zumh awk tlak lo cu zeitik hmanh ah hman ṭhan si bal lo. Zumh awk tlak lo minung cu ram le miphun le Pathian ca zongah hman tlak an si bal lo, sau a rau bal lo. An tla lai. Zeicah zumh awk tlak lo cu ahohmanh nih an duh lo. Cu si caah a si. Pathian zong cu ṭhiamṭhiam in zumh awk tlak si kha a kan duhmi a si rian kan ṭuannak ah hin. Matthai 25 kan theih lengmang mi Matthai 25 21 23 kha si. 14 in ka van rel la hme 14 Matthai 25 vancung pennak cu khualtlawng i ai thawhmi pa bantuk a si. A sal le khe a kawh hna i an thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ah cun ai thawh 5000 a hmumi sal nih khan cun tangka cu chawh a leh zau i a dang 5000 a miak a hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in 2000 kha a hmumi pa zong nih khan a dang 2000 a miak ve. Sihmanhsehlaw 1000 a hmutu pa nih khan cun vulei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a va thuh. Hika sal pathum kan hmuh. Sal pathum kan hmuh i a bawipa nih khual a tlawn lai ah anmah le ability si khawhnak ding cio in a pek hna. A pek dih hnu ah a tlawntak hna. Pakhat cu 5000, 5000 pa kha zoh le a bawipa nih hi pa hi 5000 ka pek a si ahcun pek tlak a si ti kha a bawipa nih ability a ti khawhnak thil ti khawhnak a hngalh ning in a pek. Pathian nih kan nunnak zongah a fale te a kan zoh tikah hin a Khrihfabu le a rianṭuantu dingah a kan pekmi hi ai lo cio lo. Mi cheu cu thil tuah kho deuh kan um i kan tuah khawhmi zong hi kan i lo lo i a si deuhmi kan um ve. Cu bantukin Pathian zong nih a rianṭuantu dingah a zohmi cu anmah le ability si khawhnak in cuai a thlai i a pekmi a si. 5000 pa hi ai tlak ti a hngal cemtu cu a bawipa a si caah a pekmi si. 2000 pa nih ai thawh i bawipa kei vial cu 2000 lawng na ka pek i 5000 na ka pe lo tiah nawlneihnak a nei lo. Zeicahtiah hal selaw a bawipa nih leh dingmi cu keimah nih kan zoh hna ning tein kan pek hna tiah leh lai. Nen zongah Khrihfa kan sinak le rian kan ṭuannak zongah kanmah le si khawhnak cio Pathian nih a kan zoh i thil ti khawhnak hmang in pekmi kan si. Thlarau laksawng zong cu ṭhiamṭhiam in Paul nih Korin kuat khat 12 zongah a kan cawnpiakmi cu micheu a kan pekmi vialte hi kan i khat lo i micheu cu a hlei in a pek hna, micheu cu pakhat an co i thlarau laksawng hi micheu cu pali an co panga zong. Mah le hoih cio ding Thiang Thlarau hi a petu a si i a petu Thiang Thlarau nih mah nu mah pa hi ka pek a si ahcun a hngalh i a pek ve hna ti si. Cu ṭhiamṭhiam in a kan pek. Atu zong a bawipa nih cu ṭhiamṭhiam in a pek hna, 5000, 2000, 1000 a pek hna. Cucu a duhmi cu a bik in a bawipa nih ai tinhmi cu zumhtlak sal ṭha an si maw si lo timi cuaithlainak a tuahmi a si. Din zongah nangmah le keimah kan nunnak zong cu ṭhiamṭhiam in Pathian nih hin kan thil ti khawhnak hi a kan pekmi nun cio ah hin a rian kan ṭuan tikah zumhtlak a si maw, faithful man a si maw si lo timi a kan zohmi si number one cu. Zumh awk tlak kan si lo chung paoh cu Pathian nih hman tlak zeitik bal kan si la lo. Ṭhan khawh zong a rak si lo. Tlawmpal ah a tlami a si. Cusi caah 5000 pa cu a van pek i 2000 a pek i anmah le si khawh ning tiang khual a tlawn lai a pek na 1000 pa pek 5000 cu a van pek le Bawipa hi 5000 na ka pekmi hi ka rak karter i 5000 ka van put a ti. Bawipa nih zei ti sal ṭha ti. Sal ṭha, good servant. Sal ṭha ti a pek a chim le ra ka pennak chungah rak lut law rak ei ve hi. Sal ṭha kan pekmi 5000 cu na karter i ti. Pathian nih a kan pekmi hi chiah sawh si loin karter khi rak si. A kan pekmi thil ti khawhnak cio kan neihmi hi kanmah ca lawng si loin midang ca hman ding a kan timhmi a si amah caah. Pathian rianṭuan timi cu midang ca rianṭuan a rak si. Kanmah ca lawnglawng ai hmanmi nunnak rianṭuantu cu zeitik hmanh ah hman ṭhan si bal lo. Mah ca lawng a ṭuanmi cu. Cucu a biapimi si. Cucaah zumh awk tlak sinak cu nina Pathian nih a kan cuaithlai bantukin thong nga pa cu thong nga ban thong nih cu ai thawh ve le Bawipa na ka pek i thong nih cu ka karter i thong hnih ti sal ṭha ka sinah i hrawm ve ka pennak chungah lut ve nangmah bantuk hi ka herhmi a si ti. Pathumnak pa cu thongkhat a pek i vulei ah a cawh riangmang in a bawipa tangka kha a va thuh a ti. Dina sal pathum kan um. Ṭih a nungmi cu sal sal ṭhalo a hman hi ahcun zaangthupa sal ṭhalo misual ka bawipa na cin lonak ah na zun ti ka hngalh i na tangka he ka rak hmang lo in hi vulei ah ka rak chiah ti. Ai thawhmi cu a bawipa lungsi a rak i tim tangka vulei i thuhmi hi. Ka bawipa nih ai lunghmuih tuk la hman lo tein ka rak chiah piak khi a kir lei ah a ka thangṭhat lai ti ai ruah sual. Sal ṭha sal san tlai lo zumh awk tlak sal lo sal ṭha lo ti a hman. Cucu ṭih a nungmi a si. Hi a chim duhmi Baibal caang hi tangka tak khi a chimmi si lo. Kan Bawipa Jesuh nih bianabia a chimmi si tangka tak a si lo. Bianabia timi paoh cu lakmi a rak si. Jesuh nih kei cu misur ruang ka si, kei cu lam le biatak le ka si, kei cu tukhal ṭha ka si ai timi ah tu a si lo, tukhal zong a si nain a lakmi a si. Cu bantuk hi Baibal zong khi tangka tak a si lo. A ngaingai a chim duhmi hi Baibal cacang cu tangka si loin nangmah le keimah Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan nun ah kan sining ah a rian kan ṭuannak ding ah zumh awk tlak kan sinak ding he pehtlai in siseh kan i pehtlaihnak zong ah siseh zumh awk tlak tlak he a duhmi si. A tangka theng kha chimmi si lo. Nihin ah rian kan ṭuannak ah thuh si lo. A kan pek ciomi kan si khawh tawk in pekmi kha karhter a duhmi Pathian a si. I thuh si lo. Karhter a si. Thong nga karhter sal ṭha. Thong hnih a karhter. Nin zong a kan pek cio mino hna an pek hna Khrihfabu chungah kanmah zong kan thil ti khawhnak cio in a kan pek i karhter a si. Kan karhter hau. Vawlei ah thuh ding a si lo. Karhter a si. Tampi karhter. An karhter tikah cun a bawipa sunparnak a co. Nangmah le keimah nih kan bawipa nih a kan pekmi kan karhternak thawng in Pathian sunparnak mi nih an hmuh. Pathian nih sunpar a duh caah a si. Cucaah a biapi tukmi cucu si. Sal ṭhalo ti si ko. Bawi Jesuh nih a chim bang cungah kan hmuhmi zumh awk tlak sinak a ngeimi le ngei lomi kan hmuh khawh cu si. Thil fate ah zumh awk tlak na si ahcun thil lianpi zohkhenh dingah kan chiah lai ti a si. Minung tampi zeicahdah zumh awk tlak kan si lo caah thil lianpi kengtu kan si kho bal lo. Tangka zongah zumh awk tlak lo na si chung paoh cu tangka neimi na si la lo. Chawva zong cu ṭhiamṭhiam a si. An duh lo, a zaam lai. Tangka i holh a thiam lo nain a duh lo ti si a kengtu hmanh. Cucaah thil fate zong in zumh awk tlak a rak si hau tangka zong in. Cucu si Pathian rianṭuantu cu zei paoh ah thil fate in ai thawkmi a si. Cucaah Pathian sinah zumh awk tlak si. Cu bantuk Pathian nih rian kan ṭuan khawh cio in a kan fial tikah ṭuan duh lo thathut phun in um bantuk cu Pathian thinhunternak a sinak kan hmuh. Matthai 25 26 kha rel u law Pathian a thinhung thongkhat pa cungah a thinhung 26 ah khan van zoh mano zaangthupa a man paih u law zeiti ṭem u law a kut kha ṭem u law meiphu ah paih mei u ti cang. Pathian a bawipa a thin a hantertu a rak si. Nihin zongah a kan fial tikah khin tuah duh lo si loin thathut phun um si lo. Pathian rian kan i tlaih rawh hnu ahcun thathut a duh lo Pathian nih. Zaangthumi a hua hna. Zeicah Pathian cu thathut duh lo. Pathian cu cucaah Baibal zong nih a kan cawnpiakmi a tha thumi cu ei hlah seh tiah Paul nih zeihmanh pe hlah u ei hlah seh tiah nawl a pek hna. Pathian zong cu ṭhiamṭhiam a rian ṭuan tung thathumi kan duh lo. Bawt zong nih a duh lo. Nan rian ṭuannak zong mi thathu a duh bal lo. Kan rian ṭuannak zongah khoika paoh ah a thathu an duh bal lo. Cu bantukin Pathian zong nih a rian kan ṭuannak zongah mi thathu a duh lo. Mi thathu zaangthu cu thongkhat pa a si. A karter lo hi vulei ah a phum. Cucu a biapi tukmi a si. Nin zong kanmah nunnak cio zong a kan pekmi vulei ah phum si lo. Langhter a si. Karhter a si. Kan sinak a kan pekmi kha midang caah hman a si. Midang caah hman a si. Sunparternak an hmuh khawhnak ah Pathian an hmuh khawhnak ah i hman a si. Kan chawva hman a si. Kan thiamnak hman a si. Kan hngalhnak kha hman a si. Cucu sal ṭha, faithful man, zumh awk tlak sal ti khi si. Cucu nihin ah tampi nihin kan Khrihfabu chungah keimah in a fa bik tiang rianṭuantu zong zumh awk tlakmi kan si lawnglawng ah teitu kan si la thluachuah comi Pathian sunparnak a co lai. A karhtermi si hau. I chia hlah. Na sinak, na neihnak, na thil ti kawh na Bawipa an pekmi i thup hlah. Bawipa caah hmang ko ti khi si tangka si lo. Cucaah zumh awk tlakmi sinak hi a biapi tukmi a si. Khrihfabu chungah kanmah le ṭuan khawhmi rian ṭuanvo pek kan si. A kan pekmi covo cio ah kha cu karhter kha a si. Cu kan rian cu zumh awk tlak in kan ṭuan a si ahcun Bawipa ai lawm, a let in thluachuah kan co lai. Zeitindah zumh awk tlak sinak cu kan thok lai? Zumh awk tlak sinak cu kan thok lai. Thoknak a hrampi peng cu khuika man ah a um lo. Thoknak a hrampi peng cu innchung peng in a si ti si. Chat in a si lo. Innchung in a rami si. Family in. Chat cu step 2 lawng rak si. Tunai ka chimmi zumh awk tlak kan si khawhnak ding zongah Pathian zong innchung in a rak i thokmi a rak si. Innchung in thok si pakhatnak, innchung in zumh awk tlak hmasa si a hau. Cun Khrihfabu chungah a ra. Micheu cu chat lawngah in kan i thok i step 2 ah kan kai i step 1 innchungkhar kan lonh tak. Zumh awk tlak si ta rak hau. Cu lawnglawng ah chat ah Pathian nih hman ṭha si khawh rak si. Kan inn chungah nu le va zong zumh awk tlak kan rak si ta hau. Tangka zongah zumh awk tlak kan si hau. Thil dang zongah zumh awk tlak in thok ta hnu ah Pathian nih hman ṭha sal ṭha hman a rak si. Zumh awk tlak kan si phan lo chung paoh cu zeitik hmanh ah Pathian nih an ap dingmi tangka an ap lai lo. An pe lai lo. Cucu si. Zumh awk tlak simi a karhtermi thluachuah an co chin lengmang. Thinlung taksa thluachuah, chawva thluachuah co lengmang mi hna hi a sasaw a rak si bal lo. Zumh awk tlak nun a neimi an rak si ka zoh le. Zumh awk tlak lo neimi cu sau a nguh bal lo. A tlau lengmang. An tefa ah khin chan khat ah um ti lo ti si. Zumh awk tlak nu le pa cu tefa zong fek peng ti si. Chan tiang a Cucu a si. Kan rian ṭuan hawi sinah zumh awk tlak si ve hau ṭhan. Pathian zumh awk tlak kan si kan hawi zongah si a rak hau. Rian ṭuantu cio zongah zumh awk tlak mi si kan rak hau. Zumh awk tlak kan tlak ti lo ahcun na kan hruai kho ti la lo. Kan chim ningin kan tuah lo, kan um lo, kan nun lo a si ahcun rianṭuantu ṭha zumh awk tlak kan si lo ahcun a ngah ti lo. A kan ceihmai ding lawng kha um. Cucaah a ol lo. Cucaah zumh awk tlak si khi a rak hau. Cu vialte cu Pathian sinah zumh awk tlak sinak kha a si. Bawipa nih a Khrihfabu cungah tuah ding kan ngeihmi cio hi tlamtling in kan ṭuan kan i pe maw ti hi biahalnak ngeih a haumi a si. Zumhtlak in ka ṭuan maw keimah hi timi mah le mah hi bia i halmi a hau ti si. Who I am, ahodah ka si ti ai halmi hi miṭhang an si ti si. Ahodah ka si tiah bia ai halmi hi misang an si an ti, an chuak kho. Nifate an nunnak ah question ai hal lengmangmi nunnak hi nun a kan kalpitu nun ṭha a si ti si. Cucaah ahodah ka si ti hngal hi a biapi tukmi biahalnak a si ti si. Cucaah nang le kei zong Pathian nih a rianṭuan dingah a Khrihfabu dirhmi ah a kan fial bantukin zumh awk tlak si hi a rak hau. Kan Bawi cu Jesuh a si. Amah cu a lu a si. Nang le kei cu sal kan si i rianṭuantu kan si. Rian kan ṭuan tikah kanmah duh ne si loin Jesuh a duhning kan Bawipa duhning in rianṭuan a si. Zumh awk tlak in ṭuanmi khi a si. Karhtertu pa bantukin kum thong dih le kum 20 le kum nga 26 ah Bawipa nih kan zaten lam kan hruai seh. Zumh awk tlak in keimah thok in rian ṭuan ah kan hau. Cu lawnglawng ah a dammi Khrihfabu a ṭhangmi kan si lai. Kan i tinhmi cu tampi lai, ministry kan suaimi cu tampi lai i parpawt tinhmi vision cu a ṭha tuk ko hmanh selaw zumh awk tlak in kan ṭuan lo ahcun pakhat hmanh san a tlai te la lo. A phichuak um la lo. Cucaah zumh awk tlak a rak hau. A har tuk zumh awk tlak. I zuam a hau, i pek ve a hau, zumh awk tlak mi si a rak hau. Cu lawnglawng ah tei khawh a rak si. Thluachuah ram ah kan lut kho, kan karhter lai. Thong nga cu thong nga kar i thong hra a cang. A bawipa ai lawm tuk. A bawipa sipuai i a ṭhih ti lo. A bawipa nih a cawk duhmi a cawk kho. Misifak a ṭhenh khawh. Harsami a pek khawh. Thong hnih pa zong kha van i put i thong li chuak a pek khawh ṭhaṭhiam. An karh in tam tuk a pek khawh rih. Thongkhat pa cu vulei ah a bawipa zawnruahnak nei tuk in bia ai chim sual a tlung la le ka thuh piak le ai na hei fel ding hi a ka ti lai ti ai ruah a ti bantuk si lo. Pathian nih hin thuh khi a kan timhmi si loin Pathian nih a rian ṭuantu dingah a kan pekmi karhtertu kha ai timhmi a si. Cucu a biapimi a si. Pahnihnak, Pathian nih a duhmi a rianṭuantu pa cu available, a lawngkan caan a pe khomi pa a si lai. Caan pek khawh a si. A biapi bakmi cu available a si. Available timi cu Mirang nih hmanh sehla a sullam tak cu appointment le calendar rak suai ciami tuah khi available ti si lo. Available timi cu caan pek khawh timi available sullam cu zeitik caan paoh a herh an in tinak paoh ah nai pek khawhmi khi available a si. Cucu Pathian nih kawlmi cu a si. Kum khat ah kan tuah dingmi meeting le kan tuah dingmi meeting vialte ceih dingmi khi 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 a si lo. Available cu caan pek khawh peng si. Chairman nih cu tikah kan i pe lai, meeting kan tuah lai ti zongah si ko pum dih hnu ah a pe khomi kha available ti si. A si lo ah atu ah a van hrih e meeting cu cu bantuk ah tuah ding kan timhmi pei si ko cu ti khi a si lo. Cucu Pathian nih kawlmi a si. Caan pek khawh taktak i Pathian nih duhmi cu zanṭim zongah a herh tikah a herh ko a ti i a chimhmi a bawipa nih ai pe khomi sal kha available caan pe kho ti si. Cucu Pathian nih rak kawlmi a rak si. Nihin ah cu kan nih kan i pek khawh cemmi kan ruahmi cu suai ciami lawte um he a ṭha tuk ah kan rel lai. Bawipa nih a duhmi cu suaimi chung i a um lomi zongah ai tim kho pengmi rianṭuantu kha nih a kan herhmi si zan zan ṭim zongah. Kai man ko hi ka Bawipa na nawl si ko seh na ka ṭuantermi ahcun ṭim zongah ka ra ko hi ti khi available timi hmannak khi rak si. Nin zong rianṭuantu keimah le nan si ka zongah kan si. Nang le kei zong cu ṭhiamṭhiam a si. Suaimi lo zong in ai pe khomi rianṭuantu ṭha si hi kan bawi nih a kan duhmi cu si. Cucu a biapi tukmi si. Isaiah paruk a hme pariat ahcun Pathian a kawh auhnak Isaiah nih amah tein a lehnak kan hmuh. Bawipa aw cu ka theih tihin a ti. Ahodah ka tlai a lai ti a ti. Cun ahodah ka caah a kal lai a ti. Keimah ka um, Bawipa ka thlah ko a ti. Cucu caan pek available ti cu a si. Isaiah kha Pathian nih khan Israel mi chungah thawngṭha chim dingin a bia phuang dingin a van au tikah cun Isaiah nih Bawipa keimah ka um ko ka thlah ko a ti. Cucu available a si. Nin zongah kan Bawipa Jesuh nih a duhmi nangmah le keimah rianṭuantu zong hi ahodah a ṭuan lai a van kan au i Bawipa keimah ka ṭuan ko lai zanṭim zong ah si zeitik caan paoh ah kai manh ko ka thlah ko timi kha nihin ah Pathian nih a kan kawlmi rianṭuantu kan si. Za ol lo i pek khi a sasawh a rak si lo. Cucu caan pek cu si. Cucu available timi cu si. Zeitik caan paoh ah ai timmi le caan a pe khomi kha Bawipa nih a kawlmi minung rianṭuantu ṭha an si. Tahchunhnak ah meeting caan pek kha cu rak suai cangmi kha a si, sakhe cang. Zeitik caan paoh ah Khrihfabu ca i pek. Jesuh zultu na zeizong vialte kha an kaltak, an sur, an inn, an lo, Bawipa caah caan an pek dih. Cucu available ti khi si. Bawipa, kei kan zul kho lai lo, kan pe kho lo. Bawipa kan zul lai a van ti le pakhat pa nih cun ai thawh le Jesuh nih a van ti mi cu asinain ka nu le ka pa kha ṭa ṭa ka va tuah ta lai ti. Bawipa nih zei a ti la? Zultu ṭha hong ka zul a ti hlei lo. I pek bak colh kha si. Pathian nih a duhmi cu ka ṭhiamṭhiam ka si ka va tuah ta la le ka van in zul la ṭa ṭa ka va tuah ta la ka nu le pa kha baba in ka va tuah ta la Bawipa kan zul la ti la Jesuh nih hin a si va tuah ta lo na ka zul ding si caah va kal la ti lo. Jesuh nih cun atu ah ra ti bak ka si nai tlak lo ti. Le cucu available se ol lo. Cucu nihin ah Pathian nih a kawlmi rianṭuantu ṭha sinak ah rak si. Cuti kan ṭuan si ahcun hi Khrihfabu hi keimah in siseh kan zapi in Pathian rianṭuan ning kan thiam i tining in lawngkang caan pek thiam mi le zumh awk tlak kan si si ahcun hi Khrihfabu hi a dam lo awk ṭha lo. Pathian nih thluachuah pek ding hrimhrim. Cucaah ai pe khomi kan si available hi a biapi tukmi a si. Nang zong rian na ṭuan tikah a ra te lai. Cucu tuah ding na ti te lai. Cucu tuah ding a ra te lai. A um thluahmah te lai. An dawn khan te lai. Sake chual he an den kha tikah cucu caan ka pe kho lo cucu na ti khawh men te lai. Tampi micheu cu an pe kho te la lo. Anmah minung sake chual ah khan kal rak si. Simain Pathian nih a duhmi a rian ṭuantu ahcun amah kha caan pek hmasa rak si. Amah kha pakhatnak ah chiah kha a duhmi a si. Cu hnu ah na innchungkhar a si. Mi cheu an cawnpeknak ah kan theih tawn bantukin evangelist zong a cheu nih number one cu nupi le fale te an si. Kaltak dih u law timi zong a ṭha lo. Thlacam zong an kal hlah u, um ko u an ti. Bible he a bittaling a si a hmaan lo. Bible cawnpiak si lo. Anmah duh in an cawnpiak caah a si. Bible ah um lo. Pathian cu a ram le dinnak a kawl hmasa u thil dang pek ne si Pathian cu phutfat God. Pathian hi pakhatnak si nupi fa an si bal lo. Zeitik hmanh ah Pathian hi pakhatnak a um duh. Keimah kha nan ka dawt hmasa cem la na thi nawlbia pahnih um a kan pekmi nih chun ah ka chim keimah cu ka thinlung dihlak le nan ruahnak dihlak nan ka dawt lai pahnihnak nangmah nai dawt bantuk na innpa na dawt lai Pathian nih amah kha dawt hmasat cem a duh caah si nupi fa si lo Cucaah kan i palhmi si. Kal hlah, rawl cawng zong chuang, nan pa thinhang lai, rawl na lawi hnu ah cunak cha cun cam lo um ko ti cu Bible a si lo. Minung zawn ruahnak in an chimmi si. Bible in kan chim awk a si. Pathian hi pakhatnak a si, second si kho lo. Van le vawlei sertu a kan sertu a si, amah i usa pek a si. A ram le dinnak kha kawl a si, kaltak. Na innchung zong kaltak, zultu nih an kaltak dih. An sur an kaltak, an nupi an kaltak, Peter zong a kaltak, an sur. Galilee ang a tlaihnak a lawng kaltak, a nupi kaltak, John James innchung Zebedee fapa an kaltak dih i Jesuh cu an zulh a ti. Zeitindah an zulh khawh ne? An kaltak cah pei si ko cu. Cucu a rak si. Cucaah a bittaling in kanmah nih lak ding si lo Bible ning tein chim a rak si. Pathian lawnglawng si kaltak, na innchung zong na kaltak thawng in an rak ei lo thawng in zing ah Pathian he nai pehtlaihnak le rian na ṭuannak salṭha bantukin na van i pekmi cungah rawl an ei lo zing khat kha thluachuah ram lawng te rak si la. Cucu Bible pei rak si cu. Cu cawnpiaknak he ai palhmi Bible si lomi si. Kan i cawnpiakmi um tawnmi ah ka theih lengmang. A si lo. Pathian i pakhatnak a rak si caah a si. Cucu hlawhtlinnak a si. Bawipa rian ah pakhatnak kan i chiah i kanmah duhnak kan kaltak i pumsa kan nupi fale te kan kaltak hi Pathian nih a rak tuah dih ve. Pathian rian kan ṭuannak tikah kan innchung kha Bawipa nih rian a rak ṭuan ve. Nang cu kan thiah cang i rian ṭuantu dingah ka rian hi ṭuan ko law na innchungkhar vialte he keimah nih ka rak zoh la ti khi rak si ai Bible cu. Cucu bak si Bible ka zoh le atu zong ka chimmi kha. Rak ka ṭuan piak law keimah i pakhatnak chia law na herhmi le na sipuai le na tuahmi le na rian le na innchung hi ṭuanvo ka rak lak lai hih ti khi rak si. A taktak cu Bible cu a kal dan cu. Cucu kan pemh lo caah kan ṭih tuk le Satan nih a kan hlet ciammam le ṭuan kho lo ding in pe kho lo ding in a kan tuah caah kanmah duhnak usa kan pek lengmang lai. Kan duhnak a tlin khawh lonak tu a rak si ai. Cucu ṭih a nung cemmi a rak si. Satan a zirnak a si, a phetnak a si. Sunparnak coter a duh lo kanmah hmang in Pathian mirak rawl a si, lainawng mithat a si. Pathian he ral an si, zumtu kan ralpa a si. Pathian biatak hngalhter a kan timh lo caah a si. Thluachuah vialte hmuhter ding a kan tim lo, hnahchuak pa a si. Nang le kei Pathian fa kan si le kan si ṭhat te hnahchuak cemtu cu amah a si. Kan innchungkhar kan dam deuh le thluachuah ah kan co deuh ah dah chuak pa cu Satan a si. Maw kan u a ti. Job zong hnahchuak pa a si. A rum a lian nupi ṭha fa ṭha pa pasarih a nei. Hnahchuak pa a si. Hnahchuak pa a rian cu an cihmih a si. Zawtter a si. Hma neihter. A fale te vialte pasarih tong thah dih. A larsatil vialte zong a hloh dih. Cucu Satan rianṭuannak a si. Cucu Satan mi ṭhalo pa rianṭuan si. Pathian cu ṭhanter a kan duh, lianhter a kan duh, amah i hawikom a kan duh, hi vawlei kan nun chan zong thluachuah kem kip i co ding a kan duh, fale te thluachuah zong a kan duh mi si. Asinain pakhatnak cu sal ṭha le amah kha caan pek khawh hi a rak si. Pakhatnak chiahnak kan a rak rami si. Kaltak hmanh. Na rian kaltak ko. Bawipa nih a rak tuah te lai. Nihin na na hmuh dingmi vialte kha tinchia in minung in na tuak ahcun na sung tuk nain Pathian kha usa na van pek i caan na pek nakin na sungh dingmi zakhat kha Pathian nih a hngalh dih i a ra lai dingmi caan ah zathum an pek lai. Cucu Pathian tinchia rak si. Minung i kan ruahmi cu cu peng i si nihin ah kan tlolh cang i kan hmuh dingmi hi ka sung cang tiah kan ruahmi kha Pathian nih cun nan sung lo keimah kha na ka pek caah thluachuah tampi kan pek lai ti a let in pek a kan timh tu khi a rak si ai. Cucu Pathian i niyamah a rak si. Cucaah kan theihter lo tu kha a rak si. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak ah an dawnkhantu um la na pumsa. Na innchungkhar ah um te lai, Satan nih duh te lai lo. Kal hlah, tuah hlah, usa pe hna, keimah nakin a ra te lai, na nunnak ah an tuah te lai. Kaltak ko. Bawipa ca ka ṭuan, Bawipa ca zumh awk tlak ka si hau, caan ka pek nai pek ah cun Pathian nih thluachuah an pek chin lai, an hman chin lai. Na dihmi vialte kha a let in an cham lai. Pathian rianṭuannak ah a sung timi zeitik hmanh ah Pathian ca um bal lo. Peter cu zan khuadei a vurh ko. Galilee peng ah nga tlai thiam cem ai cer hromi Peter a si. Kan Bawipa zan khuadei a vorh na na tlai lo. Kan Bawipa Jesuh he an van i ton in vorh Peter a thuhnak ah ti awk ṭhalo in a tlaihtertu cu Pathian a rak si. A kan cawnpiakmi cu nan tuah len ko lai nain nan kawl len ko hna lai nan tlai lai lo. Keimah ṭhiamṭhiam hi zeizong vialte pe khotu ka si. Nga cung zongah nawl a neitu Galilee nga rak i pum u. A fawinak in Peter nih an vorh cang hna lai bia chimh hna i ngan ra le an i pum le a vorhmi si. Zeicaah Pathian nih sermi thil vialte nawl a nei i bia chawnh khawh hna. Zeitin meh a chawnh la? Jonah nga a lemtu kha Bawipa nih Baibal ah um kha van rel u law. O ngapi va kal law Jonah khi va lemh a ti. Ngapi nih a lemh. Pathian bia cu nga nih a theih i profet pa cu a va lemhmi kha si. Pathian nih chawnh khawh lo a nei lo. Hngerhte zong a chawn khotu cu Pathian a si. Sertu a si caah a si. Cucu Pathian a sinak a si. Nga vialte a pumhtertu cu Pathian a si. Nga pumhternak le sur i bauh vialte na tlaihtertu cu Pathian a si. Cucu pei kan Pathian si cu. A ca ai pemi caah hin ṭamhalnak a um lo. A ca ai pemi caah cun lungdongh awk khi a rak um lo. Kan ṭih tu in kan ṭih le rak si. Ai pemi a pemh cangmi dah cun Pathian caah an kal chin lengmang, thluachuah ram ah an lut chin lengmang. Cucu nihin ah caan pek Bawipa ca caan pe khomi si ding in ka van in sawm hna. Pathumnak, cawnpiak khawhmi si a hau. Pathian rianṭuantu cu cawnpiak khawhmi si hau. A bawipa nih a sayapa nih a ṭabeh kha a cawnpiak khawhmi si a hau. A bawipa nih a duhmi cu a sal cu cawnpiak khawhmi si a duh. Cawnpiak khawh lo sal cu a bawi nih duh lo. Nin zong rian kan ṭuannak zong nang le kei zong hi cawnpiak khawhmi sal si a rak hau. Cawnpiak kho lomi lungṭhawngmi sal si a kan duh lo. Kan lungṭhawng tuk i cawnpiak khawh lo kan si ahcun Pathian nih a duhmi si lo. Cawnpiak khawhmi ti a sullam cu teachable ti si le a sullam cu cawn duhnak a ngeimi tinak si. Cu a cawnmi kha a tak in a nunnak ah ai hmangmi kha cawnpiak khawhmi ti a sullam a si ti si. Cawnpiak khawhmi timi cu. A cawnmi kha a nunnak ah a hmangmi kha a chim duhmi si. Kan cawnmi kha kan nunnak ah hei hman khi cawnpiak khawhmi teachable ti a rak si. Nihin ah kan ṭhu le nihin ah kan cawnpiak hna i atu ah nan ṭhu cu kan cawnpiak hna. I am teaching atu kan cawnpiak hna. Le nan theih cang atu kan cawnpiakmi hi. Nan za tein ka chimmi hi nan tuah la lo. A tuahmi nan um lai cucu a tuahmi kha cawnpiak khawhmi nan si keimah nih. Cucu cawnpiak khawhmi si. Pathian zong nih cu ṭhiamṭhiam in a kan duhmi cu kan ngeih ve ko i kan theih ve ko nain a tuahmi lawng lawng kha cawnpiak khawhmi ti kha si caah cucu nihin ah a kan kawlmi cu si. Micheu kan nunnak ah Pathian rian kan ṭuannak zong thil dang zongah theih cu kan theih ko a kan cawnpiakmi cu asinain kan tuah bak lo cucu cawnpiak khawhmi kan si lo. Hna theih lawng a ummi kan si. Zeitik hmanh ah Pathian nih a hmangmi an si lo ti si. Mi pakhat cu Baibal cawnnak ah zanchiar ai tel. Zanchiar ai pum kho. Baibal khawlei cu a kai. Zumhtlak le caan a pe khomi sinak kha a si. Cawnpiak khawh sinak cu a si lo. Baibal zong na kai peng la. Zan zong an ai pum lai. Cawnpiaknak ah na kal peng ko la zanchiar zong. Asinain cucu cawnpiak khawhmi ti a si lo. Teachable an si lo. Cucu hei kal lengmang ve tu kha rak si. Cawnpiak khawhmi timi cu a va cawnmi kha a nunnak ah ai hmanmi kha cawnpiak khawhmi a si. Pathian sin asiloah minung sinah a cawngmi kha a nunnak ah a hmang khomi kha cawnpiak khomi cu a si. Jeim a ngan pakhat 22 25 cun Jeim nih tiin a chim. Theihnak lawng si loin a tuah deuh tu in tuah u a ti. Cucu cawnpiak khawhmi a si. Hna lawng nih kan theih tuk tikah kan tuah lo le cawnpiak khawhmi kan si bal lo. Nin zong Pathian nih duhmi cu hna tam tuk theih khi ai tinhmi rak si lo. A tuah i tuah kha a si. Cucaah Baibal zong hi Genesis in Biathlam tiang hi zah dih hmanh law uk 60 le uk ruk he na nunnak ah pakhat hmanh na tuah lo ahcun zah lo ṭha deuh. A pam re thei. Zeicah hmual a um lo, tuah ṭung lo ah. Zeihmanh power um lo. Pathian bia cu ṭhawnnak in a khat Hebrew a ngan panga lik le vei tiang i tonnak tiang in a virh khoih dih a ti. Cu tluk in ṭhawnnak in a khat te. Asinain hi Pathian bia ṭhawnnak a langh khawhnak cu a bia ning in a nungmi ca lawng ah ṭhawnnak um. Cu si. Genesis in biathlam tiang zah manh law zulh ṭung lo ahcun zeihmanh si lo thluak zah si thluak zah nun kha si le Pathian nih a kan duhmi cu kan zahmi cung le kan hngalhmi cungah nun khi a rak si Baibal zong cucu a biapimi cawnpiak khawhmi timi cu a rak si Jesuh nih tin a chim A chimmi ahcun mi pakhat nih fa pahnih a ngeih hna. Nikhat cu a pa nih lo ah va kal u a ti hna. A hniang pa nih elaw ka pa ka kal lai a ti. Asinain upa nih cun zei a chim lo. Thaizing cu lo ah a naupa cu a kal lo. Upa lawng a kal. Upa cu cawnpiak khawhmi sinak a ngei. Cucu cawnpiak khawhmi si. Jesuh nih tahchunhnak a lak. A pa nih thaizing ah lakha i lak ulaw tumhui i lak ulaw lo ah va kal u ti le unau na hei chimh na le a hniang pa nih cun ol tuk in a leh. Elaw ka pa ka kal lai ti a leh te. Upa cu pakhat hmanh a holh lo te. Asinain zan an van it le thaizing ah cun lo a kaltu pa cu ngakchia pa elaw ka pa ka kal lai ti si loin a holh lomi pa a u a kal te. Cucaah Jesuh nih a ho cungah dah a pa ai lawm la tiah a hal hna. Ho cungah ai lawm lai? A holh bak lo i a upa tumui ai lak i lo a kalmi zingka a thomi ah ai lawm. Zan i ka kal lai ka pa timi a kal lomi a hniang pa cungah ai lawm lo. Cucu nihin ah Pathian a duhmi cu a si. Kan ka in cun a si tiah kan ti ve ko la nain kan nunnak tak ah upa bantukin holh lo in a ṭuanmi kha ni ah Bawi Pathian nih a kan duh. Cucu si. Ka tuah lai, ka ti lai kan ti nain kan tuah lo a si ahcun a lawmhtertu kan si kho lo. Cucu cawnpiak khawh lomi sinak si. Cawnpiak khawhmi timi cu nunnak tak ah ai nunpimi, a kalpimi kha an si. Cucu tuzan ah theihter kan zapi in Bawipa rianṭuan keimah an siseh ministry vialte. vialte nubu seh upa vialte siseh mino vialte nih hi pathum in kan Bawipa rian kan ṭuan si ahcun hi Khrihfabu a dammi thluachuah comi tampi kan si lai. Pakhatnak zumh awk tlak simi kan si hau, karhter a hau. I thuh hlah. Pahnihnak caan a pe khomi available zeitik caan paoh Bawipa nangmah caah cun kai ready ko ti khomi si hna usih. Bulletin le calendar in kal hlah si appointment in. Pathumnak cawnpiak khawhmi siseh. Kan chimmi si loin kan chim ning in tuahmi siseh. Cucu lawnglawng ah Pathian nih i Khrihfabu i thluachuah pek lai. Nangmah le keimah bang Pathian nih thluachuah pe ka duh. Pathian cu thluachuah pe khotu a si sinain kanmah lei in ṭuan ding kha a kan timhpiaktu a si. A kan pek khawh dih ṭuan loin sihmanhsehlaw keimah le nangmah he i komh a duh tuk. Pathian hi amah lawng um kho ko nain a um duhmi a si lo. Vanmi a ser dih rel cawk loin ai thawh ṭhan le minung muisam in ka ser lai ti le a kan ser ṭhanmi kan si. Pathian hi kanmah loin a nung kho tuk, nung kho tuk, a um kho tuk. Asinain a um kho lo. Kanmah he umṭi a duh. Kanmah hmang in sunparnak lak a duhmi si caah nangmah le kei te hi ke hman ve selaw sunparnak ka fanu ka fapa bang co ve ning an ti caah nang le kei hi a lo chungah rianṭuantu ding ah hei kan thim ve mi tu kan si. Mi van ṭha mi thluachuak kan si aw. Pathian lo chung rian ṭuan khotu sinak a lian ngan tuk tong aw. Khua hi ka ruah tawn ah van le vawlei sertu pa i rian ṭuantu dong aw na si kei le nang hi. Kan pical dong aw. Company sawsawh men i ṭuanmi kan si lo. Van le vawlei sertu Pathian i rian ṭuantu a lo chungah a pum chung simi Khrihfabu ah thisen cawkmi a rian ṭuantu dong aw kan si. A sunglawi tuk dong aw. Na rian na ṭuanmi na bawipa na hngal maw? A rian na ṭuanpiakmi zei a si ti nai check bal maw? Bia nai ruah bal maw? Question nai hal bal maw? Kan nunnak ah a biapi tukmi a si. A chel caan ah kai ruahmi ka pa keimah te hna ka van i ruah kai lawmh cem mi cu van le vawlei sertu le a ka tlanhtu pa i na rian hna ka va ṭuan hi a mak keimah te hna na ka thim ka ti. Hi ko ah an kai lawmh cemnak a si. Ngungu thlak thlak ka ṭap tawn. Kai lawmh cem mi hi zeidang ah a si bal lo. Pathian rianṭuantu ka sinak i keimah te hna na ka thim. Mah vialte minung lakah tam tuk a rel cawk lo ka pa, keimah na ka thim hi tuk santlai lo pa. Nai ka hmuh ko he zeihmanh. Keimah te hna na lo chungah rian ka na tu run hna ka va zohkhenh ve, keimah te hna na ka thim ve. Maw ka pa ka ti. A lian ngan cem a rak sinak ka hmuh caah si. Nang zong a lianngan tukmi Bawipa rian dong na ṭuan ve. Na bawi hi Jesuh dong a si. Hodah Jesuh a si? An khamhtu a si. Vailamtah a nunnak a kan petu a si. Thisen in a kan tlanhtu a si. A lianngan dong aw. Cucaah tunai thla kan sak ko nin zing zong Rom ngan pariat Paul cu a pem tuk le Khrih dawtnak he zei nih hmanh a ka ṭhen kho ti la lo. Chiatnak nih maw, thihnak nih maw, ngaihchiatnak nih maw ti cu. Cucu kan Bawipa rak si. Na Bawipa a rianṭuantu na bawi taktak na hngalh ahcun a rian na ṭuan tikah nai lawm la. Cucu a rak si. Cucaah a biapi tuk le kan hngalh a hau. Zumh awk tlak in kan ṭuan i nen ah caan ai pe khomi, cawnpiak khomi kan si ahcun Khrihfabu hi kan ruah lo pin Pathian nih rian a ṭuan la. Cucu Bawipa nih a kawlmi sal ṭha cu a si. Bawipa nih kan zate hi rianṭuantu ṭha sal ṭha bantukin siter a kan duh. Cucu nihin ah kum khat kan kar hlan ning ah a biapi tukmi rianṭuantu nih a ngeih dingmi sinak nihin ah kan cawnmi si hram selaw kan zapi in keimah zong in Bawipa nih thluachuah kan pe selaw zumh awk tlak le caan pe khomi cawnpiak khomi in sal Bawipa ca rian a ṭuan khomi si ko hna usih. Bawipa sunparnak a co la lianngannak vialte nangmah man in coter a duh. Pathian nih in hmang dih hna seh. Mino vialte zong Bawipa sal ṭha bantukin chuak u. Zumh awk tlak i mino Bawipa caah nan si la le Bawipa nih an hman te hna lai. Hika kan mino chung zong zumh awk tlak i a nungmi lawnglawng Pathian nih an hman te hna lai. Cucu a rak si. Cucu tuzan i kan i ruahmi si selaw, sihmanhsehlaw nan zapi cungah lunglawmhnak ka nei. Thaizing ka vai thawh ne la le nan za tein kut ka van in tlaih hna. Thaizing 11 le cheu 12 in ka vai thawh la ka va zuang lai. Hika in Qatar ram ah ka va zuang la dan la ta ka zuang la dan la ti keimah te lawng sila an nih kha cu hmun khat ah an zuang la khua dang ah ka um la kei kha khua Qatar an Malay ah si nan um chianak Malay ah ka va phan te la le cucu se va si le dam tein ton ṭhannak kan pe selaw zarh thum hnu ah ka van rat khan i ka te dam tein ka phan phan i nan mai ton ṭhannak ka nei ṭhan te lai. Pathian bia zong cu hnu ah chim khawhnak ka van i tim ve lai. Kai lawm tuk tu zan ah hi bantuk in a bia kan i ruah kho, ngaih zong kan van in ngai te hna lai. Eh nan za te zong saupi ka van rau lai caah ka van in ngai tuk ne tha tu rak ka campiak lengmang te ko ne u timi te he tu zan ka van donghter. Bawipa nih tu zan a rami vialte keimah in ka chim bantukin Bawipa nih thluachuah kan pe seh. Amen. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem hlan in lianngan bik bawi pennak cung sang bik a zik ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailamte cungah an khen si ka caan a thi hlawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah lam chih misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem hlan in lianngan bik bawi pennak cung sang bik a zi ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khen si ka caan a thi hlawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah lam chi in misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik vailam thing cungah an khen chih ka caan a thi hlawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah lam chih in misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik rose pangpar bang lei ah lam chih in misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik. Kan i lawm tuk mi thluachuak mi hna hi thil dang a rak si lo. Nangmah an kawlmi, an thangṭhatmi hi thluachuakmi a rak si tawn. A lian ngan tuk ka pa thawng ka si dih, ka biakmi thawng ka nung ka ei ding kho. Thluachuah vialte ka pek amah ah caan ka pek timi hi mi thluachuakmi dong a rak si nangmah ahcun. Minung lei in cun hmuh khawh a rak si loin thlarau ram ahcun a lian tukmi a rak si. Na bia bantuk in tu zan rami vialte thar in thluachuahnak tlung ko seh. Thluachuahnak co chin lengmang hna seh. In duh chin lengmang hna seh. Caan ai pe kho chin tu kaltak ve ko hna seh ti saduhnak le pumsa duhnak, innchungkhar duhnak, a kaltakmi cung lawnglawng na thluachuah hi na vorh i khuaruahhar in pennak chung na luhter bangin tlung ko seh. Hi Khrihfabu kan penter chin lengmang. Vancung pennak kan penter chin lengmang. Thla kan cam. Kan i lawm mino hna zong. Ya tu voi khatnak kan thok bantuk an ministry thluachuah na pek cang kan i lawm. Tu zan i kan theihmi vialte zumh awk tlak na kan duhnak rianṭuantu ah le caan a pe khomi kan sinak ding le cawnpiak khawhmi sinak ding kan i ruahmi zong na kan zaangfah i zulh kho ding in thluachuah na kan pek i kan i lawm. Kan tuah hrimhrim khawh lai caah kan i lawm. Na Thiang Thlarau bawmhnak in kan tuah khawh lai caah ka chim ngammi si. Kan i lawm. Na sunparnak hi co dih. Lianngannak hi kanmah hmang in na duh bantukin co dih. Kan hmang ko. Hi Khrihfabu hi khuaruahhar in na muisam langhtertu le zultu ṭha sinak dingah kan hmang chin lengmang. Kan i lawm tuk tiah thla kan cam. Kan dih cang, kan lawi tik zongah Thiang Thlarau lam kan hruai. Kan inn kan lo ah tluang tein kan phanh khawhnak cio ah kan motorka cio zongah kan umpi rih tiah thla kan cam. Tu zan cu Bawipa hika hmun ah na ka chiah bantukin na tu zoh dingah hika ka van chim i zarh thum hnu ah ka van phan te lai caah Bawipa hi zong kan van chim. Ka um lo karlak zongah bawmtu Thiang Thlarau umpitu na si caah ka hna a ngam tuk caah kai lawm tuk. Zeihmanh um hlah seh. Ka kal karlak chung zongah Satan na nawhnak le buaibainak le thah duhnak hrawhnak um hlah seh. Tluang te nan rak um i dam le lawm te zong in kan i ton ṭhan i hi ka hmun ah thawngṭha ka kalnak vialte thawngṭha ka chimmi siseh na rian ka ṭuanmi ka phuannak dingah canghran dingin caan kan pe ṭhan ko. Kai lawm tuk sunparnak upatnak in a ta si ko seh. Lianngannak vialte kan pek. Na Fapa Jesuh Khrih min hi bia vialte na kut thiang chan in thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Amen. Nan dihlak in mangṭha hna u. Motor mong pa hmanh phone kan tong lai lo.